بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Тахана 415 хьадис хьаоьцур ду вай. Китабул джихад чура. Кхин цхьа хьадис бен ца дисна вай укх чохь. Ира жима хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Ибн Ӏумаригара ду ира. كان ينفل بعض من يبعث من السرايا لأنفسهم خاصة бах, سوى قسم عامة الجيش. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ша наггахьа эскар дӀадахийтачу хенахьа, и эскар дӀадахийтинчул тӀаьхьа, оцу юкъера нахана шайна отдельно подарок лора бах Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Оцу юкъа дӀабахийтина болу нахана. И важа трофей йоцург. То есть трофей по-любому яла езаш ю царна, и цара выделить ца дича, или царна юкъера цхьаболчара выделить ца дича, и уж дика хьевзича, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, царна нафл олу цунаха, и совнах луш йолу, оцу трофей яла совнах луш йолу подарок юкъера, совгӀат дукхера, оцу юкъера тӀемалошна, муджахидшна луша, Делан Элчангара деана суннат ду яра, ткъа вай хьалха дийца а дийцира яра, юха а тахана юха деана яра вай хьалха, цхьана хьадисгахь дийца а дийцира иза нафлах лаьцна. И совгӀат далара, муджахидшна совгӀат далар, иза Делан Элчан суннат хилар, иза цигахь оцу подарок, оцу совгӀатгахь баккхий пайдаш хилара, и муджахид цо кхин а чӀогӀа выделять ца дан, кхин а чӀогӀа джихад дан побуждать бо цо, тӀаккха пайда боккха а бу цуьнгахь, и тӀаккха Делан Элчан суннат ду иза, масалан, эмиран хуьлийла иза, паччахьан хуьлийла иза, шен накъостий, шен муджахидшна юкъахьа явно дац цхьа отличаться даш, я хьуьнаргахь, я Ӏилмангахь, я латаргахь, цхьа отличаться даш саг хилча, цунна и трофей йоцург дополнительно, цунна совгӀат дан йиш ю цунна, оцу вай мо элира вай, трофея 20% казна чу дӀалуш ю вай, 80% вайн юкъахьа йоькъуш ю, муджахидшна юкъахьа йоькъуш ю. И 20% ю и дӀаелла йолу казна чуьра. Цу чуьра эмиро хьаъ оьций, совгӀат ло шена луучунна царна юкъера. Автомат лойла цо, машена лойла цо, шена луург яла йиш йолуш ву иза цунна. Иза Делан Элчан суннат ду, Делан Элчангара деана ду. ТӀаккха яра а, юха вай ма-аллара, повторение яра. И хьадис, иштта хьадис вай хьаэццера, цхьа жима кхечу агӀор дара иза. Ибн Ӏумаригара дара иза, до шаьш дуккха эмкалш яхна шаьш хьадеркича, 12 эмкал кхаьччира хӀоранна. И цул тӀаьхьа Делан Элчано хӀоранна цхьацца эмкал тӀе елира тхуна аьлла совгӀатана. Иза долуш долу хьадис ду яра, просто кхечу агӀор деана, как бы цхьа в общей форме деана яра. Иштта юха тӀаккха вайн гойту, нафла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, гӀоттош хилла, и совгӀат луш хилла муджахидшна. Иза Делан Элчан суннат хилар. والحمد لله رب العالمين.